Y el chavo festeja. Y el chavo toma el trago en cuenta de la cumpleañera. Río Uruguay, qué cruel la llevaste a esa salteña que yo quise tanto. Monte casero de mis recuerdos, allá en tu puerto siempre la espero, porque no es justo vivir llorando. Sabe tus barrios de mi tristeza, Río Florida y el Centenario, barrio La Chica que tantas veces oyó en tus noches como florece la acordeonca de Altamirano. Apurale el paso, apurale el paso. Bailarines, tome los changos de pan para el zorro. Ajá, ajá. Dale el amigo Roberto Ponce. Le va a quedar lindos recuerdos de la actuación de Pastor Luna, Roberto. Oh, Payure, chamamé, que cada vez que te siento me lleva al sentimiento de aquel bravío lugar, de encontrarme como antes en el viejo rincón del sueño. Por eso este santiagueño ya no te puede olvidar. ¡Qué momento, hombre! ¡Qué momento, señores! Donde el paisano olvida las penas. ¡Vamos, machito, ya! Voy al hombre. Ese chango es de venado grande. Oh, loquito. Hola, petizo.
Tratando de complacer los pedidos de los amigos que vienen con esas ganas de bailar o simplemente escuchar sus temas preferidos en versión y estilo Pastor Luna, así que vamos a seguir avanzando en esta madrugada. Hasta las 5 de la mañana nos dicen que le vamos a hacer compañía con el chamamé de Pastor Luna, así que... mañana nos vamos al mediodía nos vamos a la casa del Chavo a comer empanadas de pavo. ¿Qué tal? Estaba cumpliendo años su esposa ayer, Rosana, así que el Chavo está de festejo, él festeja más que... Molleca la torta, tío. Peta joda el Chavo, va a seguir mañana, pasado. Rica la torta, Chavo, gracias, muy rica. Bueno, vamos a seguir disfrutando de la fiesta de esta madrugada que tiene sabor a encuentro con amigos en esta escuelita de aquí de la provincia del Chaco. Así que tratando de ir complaciendo el pedido de los amigos. ¿Qué dice? La Mula y camino a Tres Palmas. Para Duja Teves. Está la barra. Están todos. Están todos. No falta nadie esta noche. Están todos los más calaveras. Sí, señor. Lástima que el Chavo se machó temprano, che. Yo no creía. ¿Cómo? Bueno. Los changos de Pampa el Zorro. Ahí está la barra, la juventud que viene a divertirse en esta fiesta. Aquí está la continuidad. Sigue la música, sigue el estilo Pastor Luna y ya te estamos dedicando este tema musical. Métale, maestro. Vamos a complacer, hombre. ¡Vamos, bicho! Ahí nos vamos camino a Tres Palmas nomás. A ver, Roberto, saca, baila, hombre. Ajá. Cuando vuelvo a mi pueblo, pura nostalgia me invade. Y me veo cuantos niños recorriendo aquellos lares. Por eso al pegar la vuelta con emoción en el alma, yo grito de la distancia, me voy camino a Tres Palmas. El amigo Jul está pidiendo paraje pistolposo. ¡Este zapateíto en la pista, mirá! Que enfoque las cámaras, zapateador. Así se baila el Chavo. Sí, señor. Ahí se viene otro zapateo. Acompañados con el zapateo. Métale. Bien, chango, bien, hombre. Jorgito Gómez, usted pedía esta melodía. ¿Cómo no va? Tocar a la mula, tocar a la mula. Mulita santiagueña siempre me hace recordar cuando te ataba en la zona no querías caminar.
o cuando iba a cortar leña en los montes del lugar, apenas te tocaba las ancas, me sabía querer patear. Se viene otro zapateo. ¡Ahí va! Jesús se ha tomado unos cuantos café al coñac. Vamos que estamos de fiesta. Escuche, Pastor Luna. Pa, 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 pa. Es como volver 30 años atrás más o menos, cuando escuchamos este éxito reventeando. Ajá. El hombre que se divierte sobre el lomo de un bagual ha de estar bien precavido para mostrar su destreza, pues este estará bien firme y ante cualquier titubeo lo van a plantar de cabeza. Por eso digo, chamigo, que el tiempo vaya ordenando que si quiere ser jinete hay que salir de